ngati tourist. Lero lino mwakoma Somali womali za inuyo inu achakwera dictator inu mundione, iwe Richard undione, iwe Kunkuyu undione, iwe Vitumbiko wakuponya running mate undione. Sili kukufunani ku inauguration, sili kukufunani ina, sili kukufunani musabwere anthu oyipa inu, anthu oyipa mwapweteka Malawi inuyo, anthu oyipa simungachita zinthu zoyipa patutezi kuti mupereka pando kwa ena ndi kukakweza mafuta ndi 3.3% ka 7%. Tanthauza chani? Andi zinthu zaonongeka mdziko muno. Panali mabungwe andiyera mphoto awa paki ndevu peya timikanjo peya anthu oyipa onyasa gifted trapeze ndi bungwe lako la HRTC anthu oyipa kwambiri. Amipingo Brandon CCP Livingstone ya kumpoto kukhala chete Amalawi tikufinyika tima yakula ndi ifeyo ine Rayton Mangoyi Comrade Boni Kalindo Pastor Shumba Mtanyiwa Masauko Banda anthu amene kuyankhula kwambiri wabakiri Muluzi TV kulangula ifete tinasanduka mabungu Malawi Freedom Fighters. Kwa malero paki hii ili kukuru na iwana zuro pena pake gari moto ya Public Affairs Committee andu awa makuru amangu bisa lina mikanjo mundu amene amaima nchoona ni Bishop Martin Ntumbuka Prophet Bushiri amene anayankula kuna kuti Malawi siri babu ino mapetake kuyankula kuyamba kuzusa timilandu andu wopanda manyazi. Ndipo inu achakwera ndi ukayika zote mukalowa ku paradiso iyi ndi chimtima chanu mbusa wa chinyengo ineya nkakasankhidwa ukayima kwa ndani unapitisa mundu ali ndi stress chili malero kulisi. Ndipo inu ADPP musandikuyitse, ADPP musandikuyitse ini ndikutetedwa pano ndikumva kuti mukulandira dictator Lazarus Chakwera apite ku inauguration. What for? Watipangira chani? Wanzunza Peter Mutharika uyu kumchita freeze ma account yake. Peter Mutharika kumasowa yandiwo. Peter Mutharika kuyapera kuyendesa chipani posa chedu apa anachita 10 magari moto azofara za DPP akuti alipira 300 million nyemusika mulandira asakapasane moni ndi professor asakahagane achisale mumve utengao nosa achitetezo mumve utengao ndete ntakwambiri apa olo kuti wa MCP andi watikira nditakumuswa mama adu oyipa manga wakugonjesani Mulungu. Amalawi ndikuthokozeni kwambiri kuchosa chidikiteta ichi, chidikiteta choyipa ichi chipani cha MCP atu umango kupidwa zikwanje kudanda urasana sikuyenda. Ndipo ma civil servant kayende asilikali ya polisi the rest mwagwira ntchito yayikulu, mwagwira ntchito profesa akuyamikani mukamaonjezeredwa malipiro asilikali kubwezeresedwa mahausa allowance anu. Mulungu wakonda dziko la Malawi. Chakwera anachosa chikwapa cha ubusa analolera ndivake kavitumbiko mumba kacha kamangoti peya kupenga mutu akuti tikupita ukoti mavota akuberedwa amaberedwa ndani. Amalawi ayankula akana chidikiteta icho President Chakwera amukana. Pomalizira nditokoze kuno kumwera a Joseph Mwanamveka munagwira timu yanu kupanga kampeni Professor Osavutika inu ya Mwanamveka ulemu wanu abeni pili mai mere na vicha munaima ngati Iron Lady paja mere na vicha inelima kuchani Iron Lady. A Joseph Mwanamveka gwirani ntchito ipitilire mmene magwirira kwakumbukira achipani pa ground kwakumbukira Amalawi. Mizimu mulinjara mizimu muwathandize nsanga
musawopyezedwe boma ili la sintha inogwira ntchito mboma musamaname kunena kuti ayi wachipana anabwera usati wopyeza. That's stupid. Kupusa kwenikweni zinthu mmachita mwankhanza motumidwa ndi boma limene lapita la dikiteta Chakwera ndipo omaliza Chakwera mukamva kukuwa mtauni mukaonekera ndizofuna zanu. Ine ndakuwuzani tumani intelligent yani anthu sakukufunani ku inauguration mukuzataniko makakamira ku State House anachita kukuchotsani Bakiri Muluzi.